Wczoraj w Muzeum Zamkowym w Malborku wystąpiła Orkiestra Bałałajkowa Państwowego Uniwersytetu Kultury i Sztuki z Mińska. Na koncert przybyło wielu mieszkańców Malborku, zaś sam występ zainaugurował początek tegorocznych kamerali. Nazywam się Dorota Grochecka, jestem dyrektorem artystycznym Zamkowych Kameraliów. Pani dyrektor, dzisiaj cudowne spotkanie muzyczne. Zaczęliśmy w tym roku Zamkowe Kameralia z prawdziwego, wysokiego C. Trzeba przyznać, że orkiestra z Mińska naprawdę zaczarowała na pewno malborską publiczność. To zresztą było widać na twarzach i po ich reakcjach. Proszę opowiedzieć o tym, co dzisiaj właśnie na Zamku w Malborku mogliśmy zobaczyć, a przede wszystkim usłyszeć. Tak, rzeczywiście podczas dzisiejszego wieczoru usłyszeliśmy i zobaczyliśmy orkiestrę bałałajkową z Mińska na Białorusi i przede wszystkim ta moc, która w nich drzemała, zaskoczyła naszą publiczność. No i a propos publiczności, bardzo się cieszę, że tak licznie Malborczycy przybyli na ten koncert, bo warto było. Orkiestra z Mińska przyjechała, ponieważ odbywa się Festiwal Kultury Białoruskiej na Pomorzu. Ten festiwal trwa cały tydzień. U nas był 5. koncert z tego cyklu. W sobotę artyści wykonają ostatni swój koncert w Bolszewie i wracają do siebie, do Mińska. Koncert cudowny, koncert magiczny, koncert nastrojowy, wiele różnego rodzaju właśnie takich zmian, tych klimatycznych mogliśmy zaobserwować, ale także nie zabrakło malborskiego akcentu w trakcie tego koncertu. Także nasz chór Lutnia połączył swoje siły właśnie z orkiestrą z Mińska, co dało naprawdę fascynujące. Tak, rzeczywiście bardzo dziękuję z tego miejsca dla pani Bożeny Belcarz, która zgodziła się wziąć udział w tym przedsięwzięciu, ponieważ chór jako taki miał wystąpić z Wejherowa, ale stwierdziłam, że jeżeli my mamy tutaj tak wspaniały chór malborski, w związku z tym dobrze by było, żeby właśnie malborski chór się zaprezentował. No i rzeczywiście pani Bożena Belcarz podołała temu zadaniu i utwór Karmina Burana, który kończył koncert, był przepiękny. Były ciarki? Były ciarki, oczywiście były ciarki i myślę, że nie tylko po moich plecach ciarki chodziły, ale po wszystkich słuchaczach. Teraz otworzyliśmy Zamkowe Kameralia tegoroczne. Proszę powiedzieć, czy już można zdradzić tak naprawdę, co nas czeka w tym roku i jakie już są przygotowane przedsięwzięcia? Tak, we wrześniu będziemy mieli następny koncert. Będzie to zespół Zagan Acoustic, troszeczkę lżejszy, także będzie tak trochę jazzu, trochę rocku. Myślę, że na pewno w jakiejś sali zamkowej, jeszcze nie wiemy gdzie, ponieważ odbywają się w czasie od czerwca i przez wakacje wystawy i wiem, że też są remonty różnego rodzaju, w związku z tym jeszcze o sali nie wiemy, ale myślę, że powinien być to Karwan, tam się dobrze gra.
tvregionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, TV Nowy Dwór. To my tu kręcimy.